I just wanted you Viamo bestie, grazie veramente di cuore Su Twitch stiamo spaccando tutto Siamo 32 sapi Grazie veramente di cuore Un bacio a tutti quanti Oh my god Non so bella Ti piaccio? Parlerò per tutta la partita così ragazzi Mi raccomando Donate Così Usciamo Le min Vieni Amore Vieni con me Vieni mincio Tutti i divoggi non ti acclamano Oh my god Fa facile ma Cioè guardate che bocce Rega ma sto da capire Rega ma sto da capire che minne C'ho Non è un'arancia quella che ho dentro Ma c'hai il ciclo Amore queste cose sono cose da donna Non te le posso dire Ah gattone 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 La prima donna al mondo ad arrivare a diamante Ragazzi vi aspetto Io bastone Sono la verità Tu sei solo Sei un figo Ho visto che i capelli lunghi e le scime Quello fa è un audio Allora Facano le minne Facano le minne Facano le minne Facano le minne Sai che voglio dire Mettimo le signore Mettimo le signore Mettimo le regnne Le donne che non fanno le donne Ma tipo le dacane Madonnine piangono a un angolo Io mi strangolo da solo Oh ma come cazzo lo ha spento questo Questo sia un miracolo E la fine Come cazzo mi spengo Brutti infami Mi è bomba grappolo nel tuo abitacolo Ti intacco Ti spacco Ti spappolo Vedi con gli acchi della tigre Mi sento strano Io bestia Ho sentito L'ultimo pezzo di low L'altro Quanto mi fa schifo Quando scrivo Penso a quello che ha vinto Sarremo Poi mi manca primo Bravi sia a fare business Sembra che vi abbia comprati disney Cazzo si Preferisco stare con una mistress Che vederti sopra che io disney Ok Io non lascio BAM Gioco fino a quando Non li metto Tipo Rambo Scusa Quello che mi vede Cresce timorando Vedi che mi esce Poco timorando Posso fare rap Oh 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 Guarda questo Oh ma che cazzo Posso fare quello Posso fare quello Posso anche fare Roba neomelodica Fatto con schiaffi Si a cantare l'opera Ciccadroia porca Cazzo te devo di Che cazzo te devo di Sento una traccia di questo qui Dice quello che ha detto Già quello lì Che basta di Lunedì Martedì Mercoledì Giovedì Che Ci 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 C'è C'è Dato Stai pure Assist Uccisione L'avevo preso Porco Dio Lo potevo uccidere Non era meglio Spacco qua Ci con la Ramo No sta sopra Sta sopra Vedo lesion Vedo lesion Vedo lesion Fatto lesion Ragazzi Che puttana Che sono Mamma mia Che paura Che ho preso Ecco lo Jäger Fottutissimo Jäger Sta sopra Vincito No Marco D'Aus Magazzino No Quattro Sarebbe Questo Degrado Umano Però ti piace Questo Degrado Umano Brutto Figlio Di puttana Regà Io adesso Se ero Donna Faccio Così Io State Bonio Ma come La fortuna Azzocco La milionaria Mamma mia Mi vendevo proprio Ero il milionario Adesso È brutto Essere battuti Da una donna Essere diamante La donna diamante E lui Grazie Bravo piccolo Tony Un altro Cucina Bac Come so Così ritardati Questi Scusa Scusa Gry Ti amo Scusate Se sono più forte Di te Puttana Sei tu una puttana Non mi chiamare mai più puttana Puttana Dai da sinistro a destra Amorami Ciao Guarda quante sub Sta fa sta troia Vanno sempre sotto Ma io spero che è solo per sta partita Amore Vai sta Scenato Devi stare zitto Al momento ti metto due dita Al culo Va bene Eh Cazzo Ti è pulso sotto Pulso sotto Valkyrie è pulso Ragazzi Valkyrie è pulso Ragazzi Valkyrie è pulso Vuol dire doppio G4 Non ho fatto in tempo a chiamarlo Ok campione L'avevo pure preso Guarda Bravo Pulse Bandit Dove cazzo sei Bastarda Non la vedo Aspetta Brandino Aspetta Brandino Aspetta Brandino Bravi ragazzi Mi amo Mi amo Scusate per il team Ragazzi Scusami ragazzo Che dicevi che non sono capace Scusa se una donna è più forte di te Amore Ah questa Scusami tanto Tra due minuti smette a urla Ma dove stanno sti file puttana Oh toni occhio Occhio toni Ti sento qualcuno Scusa toni No ma è un culato Eh in realtà In realtà no Però va bene comunque Amore Bandino Oddio frati se tu lo fai così Fai esplode Fai esplode Fai esplode Fai esplode No non l'ho ucciso Ragazzi Ragazzi Oh mio dio 53 spettatori Porco d'avso Preparatevi Preparatevi a dubbio Riga Io ci ho fatto Dove si per uscire Ci siamo tornati Si è messo Si è messo Si perché non è un bug Si è messo Mi ha fatto un bug Mi ha fatto un bug Mi ha fatto Mi ha fatto un bug Mi ha fatto un bug Mi ha fatto un bug E' un bug Oh mio dio Diamante Diamante Sì sì Diamante Si Ho messo Ho messo Da live